Яймандағы Буденовка алды, апрель ай басталарынан суғы ойла жаң тұрбаларына алыстыр пастанар. Анзы Хакасияның шүрт жақны структуразын келедіргі, базы шолға болызығылар сенін көдірігі хазна программасы пастыра ибілші. Мұнда ең қалғын жазын 1910 шылардалы темір тұрбалар түзілген болғанар. Бұтысуға тера олар 100%-ке өрегі парғанар. Ана оларына алыстырарға республиканың бюджетінің 2 500 000 салковай боздылған. Амды ол ақша Буденый орамады 1 километр 100 шебіргі метр кезек нашыл алпарар. Суғы ісшін 10 колонка тұрғызылар. Амды техника іштінің ерге тері шырны 3 метр терін қасша. 9 шылар пластмас тұрбалар түзіпшелер. Бұ 9-тар толдырылып барзы, мұнда қызларге босқа суғы керіп аларға оға тұзылық бұл барар. Алды күбізі кізінің постарының суғы, но суғылырды, суғы ид баларға колонка ғанады, немі, подсоединяться боларға. Мұнды суғыды шер алтына сар болбыз, хиқыртып жейлер бұрабой установкалар, аның хасселер, суғыда пенжелер, аның ары мұнды суғдың сетік. Посқа суғы ид балық шатсы сельсовет шүршіп, санды керек документлер әлшіп. Ана немі энергетиктері тоже жүргі келісе, олар тоже разрешение керек. Буденовка алды пүнгі күнге көп сабызып озына суқ керіп алған. Шоколонкалардың алшатқан кізлер барлар оқ. Суқ тарттырып алған кізлер қорадағы шұртығышылар оқ шілі суқ үшін төлепшелер. Анда ненші кізі санға алғанын мал тұтша ба, шоқ ба, күршелер. Шайғы тұста үй жіксер суқ көп қорадылша. Анаңар төлі дөк салы арлық болбарша. Татьяна Мистрякова қысқы шасқыда ұртымақте үсі салковай төліп салша. Шесағын пуалды бірлі орамады ергі тұрбаларыны алыстыршалар. Басқызында да нашаланыс тоғы сарын кізілер шидік бен сағып шалар. Итсі орындағы шұртық жылар суқ шоқ одыры шоғылар. Қысқызын колон қызы шүршелер. Анартын суға шейлер. А жайғы бол келді немі летний водопровод бар. Алтынды колодца кіріп, колонкалардың колодцтерінді кіріп, кран арнасып шейлер. Суға ұйыры баршы. Кемге керек, бұстарын андық бар, аны күскізін қатпоқ прайшап сепіс. Колонку тоже керек, колонкалды ғадетті егі суға дартып алған колонка керек шоғыл едеті болмысың. Оны кішілде балар келіп, санарсын суғы шейлер, бірегіздердің суғылары шоқ болзандары келшейлер. Буденовка алдағы су ойлажын тұрбаларыны май айы тозылған жы алыстырсаларлар. Аның пазағы шылды басқада орамалар іптәл барарлар. Антонина Тамачакова, Евгений Чаптыков, хабарлар.